Iphondo libhalise ngapha kwe-90% izinga labantu abathe bamoyisa ubhubhane i-COVID-19. Nalapho kubonakala lisenyuka inani labantu abavavanyelwa yona. Noxa kunjalo, ukungakhawulezi ukufuna uncedo xa umuntu ebonisa iimpawu zalo bhubhane kusengumngeni. I want to still plead with our communities that the sooner they go to hospitals, the better. Our people, of course, we understand that when people get to hospitals, they are not open to visitations at all times. And sometimes that deters them. Kukwakho nezicwangciso zokuphuhlisa uqoqosho lwephondo. To ensure the rollout of critical economic infrastructure, provincial support to distressed businesses and farmers, consider and provide local incentives that promote retention of investors, support SMMEs, business and enterprises, farmers and informal traders for relief, smart marketing and compliance in relation to occupational health. Intetho ngobume bephondo iza kubanjwa kule nyanga izayo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC, ndiseMpuma Koloni.